089 no apha emnxebeni in fact sinonomanxeka usibhalela phaa kwisikolo sam samalanga ingoma ezimnandi ngomso kantando Jesus is love. Oh yes, amen. Commodores khona ke nengoma kaLuther Vandross esithi I know. Hi sis, uphilile kwasi kanjani? Usibonela uphi nendawo? Awusahle kune-giggles. Umkhaya wamadoda ngapha. Une-giggles. Recognize. Mamela usibhalele ingoma ezimnandi usaphi izingoma ezi? Ndiyabona uba ufake lo Nkosi Khoguka umntako wethu. Myeni wakho yinto yakho strong leyo. Nobhuti wakho umbizile nosisi wakho nomamakho ne-in-laws zakho caba uyazithanda in-laws ne? Oh, bethinana. Alright, ke sisakudlalela ingoma zakhe. Wow. Yeah, khaya wami khumbula into yobana ke nawe ungasibhalela ngesakho phayana kutawo se-NA at sabc.co.za 29 emveni ko-1 emveni kwengoma zintathu nalo ithuba lakho mphulaphuli lokubana sifowunele phela kwa-089 2101005 utsho into yobana ngaba ke mhlawumbi sisigubhu sam samalanga osipha ngaphi out of 10 siyafumaneka napha ku-SJL Radio 1 Yeah. SJL Radio Facebook at Nonala Dose. That's right. At Mazawa. Yeah, sifonele ngoku ke sinawo namatikiti amahlanu. Yeah, sinamatikiti amahlanu esiphisa Five double ngawo. tickets. Yeah, cheaper United versus Yeah, eBay. Yeah. Okay. eBay ubangaba ukulamhlaba waseBay uyafuna ubukela umdlalo weChippa United by eBay ngomso ungasifonela ke sinamatikiti 5 double tickets esiphisa ngawo. Yeah. Cheaper versus Wits ngomso siphisa ngamahlanu 5 doubles. Okay.